Governu sei haforsa seguransa iha rai-laran no pontu entrada sira, hodi prevene jogu online ilegál sira. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, governu kontinua halo esforsu, liuliu haforsa seguransa iha rai-laran no pontu entrada sira, hodi bele prevene no kombate jogu online ilegál sira ne'ebé daudaun ne'e la'o iha rai-laran. Xanana afirma asaun ida husi governu hodi kombate atividade jogu online sira-ne'e, mak daudaun ne'e seguransa sira halo ona detensaun ba suspeitu lubuk ida ne'ebé envolve iha atividade ilegál hirak ne'e. Jogu online be ita-boot temi took mai, saida maka akontese ona. Saida maka akontese ona, mas parte governu nian halo saida, ita-boot, komu ita-boot mak fó sai notísias ba Timor tomak, akontese ona saida. Detein ona, nia la hatene ida. Oh, nega, prevene oinsá. Sa'e, ida-ne'e mak mós atu prevene. Se iha enkontru, imi fó sai informasaun ne'e ba públiku ne'e, imi fó sai de'it. Irmã ne'e dehan katak sei enkontru hela, hamutuk hela, koordena hela ho embaixada Indonézia, loos ka lae. Entaun, mai husu fali halo saida. Depois nia tau ona iha ne'ebá. Akontese tan, ne'e katak atu reforsa seguransa ne'e. Katak imi bá jogu karik. Agora imi balu ne'e jogu bingo mak ne'e. Vamos reforçar a inteligência, porque uma política sobre isso já houve uma decisão. Já fechamos aqui, fechamos ali. E agora acontece, significa que é necessário reforçar a segurança, continuar a capturar. Antes ne'e, autoridade seguransa detein ona sidadaun estranjeiru 300 resin, tanba alegadamente hala'o atividade jogu online ilegál iha rai-laran. Arguidu sira-ne'e balun submete ona ba prosesu primeiru interrogatóriu, no hetan ona medida husi tribunál hanesan termu identidade, rezidénsia, aprezentasaun periódika, proibisaun auzénsia no medida kausaun ba kada arguidu ida, husi dolar amerikanu 3000 to'o 10000. Agostinho da Costa, Marcos Xavier, GMN.